Уважаемый Егор Афанасьевич, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам счастья, здоровья и всего самого наилучшего. Егор Афанасьевич Ил Дархаммытын төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьолу-соргуну, доруобуйаны, ситиһиини уонна оттон республикабытыгар буолар событиялары барытын, түгэннэри барытын илиитигэр туттун в руках. Егор Афанасьевич Борисов төрөөбүт күҥҥүтүнэн итии эҕэрдэ буолуохтун. Баҕарабын сайдыыны, доруобуйаны, самое главное, дьоллоох олоҕу. Большая честь. Поздравляю, желаю всего здоровья и долгих еще лет жизни. Уважаемый Егор Афанасьевич, поздравляю вас с днем рождения, здоровья, успехов, счастья. Днем рождения! おめでとうございます! Мин тыаттан киирэ сылдьабын. Онтон Егор Афанасьевич үлэтин сыаналыыбыт, убаастыыбыт кинини. Киниэхэ оттон бу Саха сирин оттон олохтоохторо даҕаны эрэнэн итэҕэйэн талабыт. Төрөөбүт күнүнэн киниэхэ олох кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буоллун, үчүгэйдик үлэлээтин, биһиги туспутугар үчүгэйдик турууластын диэн этэбин. Поздравляю нашего президента с днем рождения. Желаем ему счастья, здоровья, успехов во всех его начинаниях. Всего хорошего, здоровья самое главное и оптимизма. С днем рождения! Ну, все счастливой, было деньги, хорошее настроение. Счастья, здоровья, благополучия. Ну, главное здоровье. Успешной работы. И счастья. Егор Афанасьевич Борисовы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Үлэҕэр ситиһиилэри республикан сайдарын туһугар өссө да күүстээх үлэни ыытарыгар тус бэйэтин уонна дьонугар дьоллоох олоҕу бар үчүгэй буоларыгар. Бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн ититик эҕэрдэлиибит. Үлэтигэр ситиһиини, өссө ситиһиини, доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Поздравляю с днем рождения и желаю ему здоровья, самое главное здоровья. Все будет у нас хорошо. Удачи, успехов. Счастья, удачи и вообще всего самого хорошего. Аҕа баһылыкпытын Егор Афанасьевы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиэм этэ. Саха сирбит, саха сирбит бу курдук сайда турдун, үүнэ турдун, бар дьоммут кэскилэннин, дьоллоох буоллуннар, үлэлэригэр ситиһиилэр буоллуннар. Уонна бу курдук инникибит диэки бу курдук бара туруохпут диэн баҕалаахпын. Онон Егор аҕа баһылыкпытын дөссө төгүл төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бэйэм ааппыттан уонна дьоннорум семьям аатыттан. Чтобы процветала наша республика, чтобы всем было хорошо и приятно, чтобы был мир и дружба. Счастья и, главное, здоровья, успехов и процветания нашей любимой республики. Здоровья, счастья и ну, всего хорошего. Убаастабыллаах Егор Афанасьев төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна баҕарабын тус бэйэтигэр доруобуйаны, дьиэ кэргэнигэр дьолу-соргуну уонна республика туһугар үлэлииригэр улахан ситиһиилэри. Саха сирин президенин эҕэрдэлиибин төрөөбүт күнүнэн. Онно баҕарыам этэ өссө даҕаны кини бэйэтин норуотун туһугар маннык үлэлии турдун диэн баҕарабын. Днем рождения!